Qilaamiit imeq kusillattaaraluartoq unammisaqattaarnerit sukataarfiulluartorujussuupput. Sukataarnerpaarpaarpaallu sapaatiuppat ajugaaniutivinnermi naapittussaapput. Maanilu nikorfaqatigaara unammisaqattaarnermi aaqqissueqataasoq Boas Møller. Boas, sapaatiuppat ajugaaniutivittoqalerpat kikkut naapinnissaat ilimanarnerpaava? Tassa nalunartua kisianni maannakkut imatut isikkoqarpoq angutini holdit sisamat finalimut anguniupput ulluni makkunani taavalu aqaguagulu unamminerani paasinarsiumaarpoq kikkut naapissamaarnersoq kisianni sisamaapput maannakkut holdit finalimut anguniupput tassaasut GSS maani Nuumminngaanneersoq, Norsaq HC Aasianninngaanneersoq, Nagdlunguaq Ilulissat taavalu aamma SAK aamma suli periarfissaqarluni Sisimiuninngaanneersoq. Arnat eqqarsaatigissagutsigit maannakkumut GSS siuaqqangaatsiarpoq, NÛK aamma malinnaalluarpoq kisianni ukua maannakkut unammisut SAK aammalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut aamma taakkua periarfissaqaleriasaaramik ulluni unammisaqattaarnerit takutippaat taamatut. Qanormi unammisaqattaarnermi arlaatigut tupaallannartoqarsimava? Tupaannallartoqalaarpoq tassa angutini ineriartorneq ulluni makkunani takusaqattaarparput siuarsimasoq. Taanna nuannersorivaa ingammik Norsaq HC uanga isinninngaanniit assut arsarluartorujussuupput uani unammisaqattaarnerni. Arnani eqqarsaatigissagutsigit taakkua GSS-ikkut malunnartumik siuartorujussuupput kisiannili akeqqat ukua peqataasut allat sinneri tamarmik uninngattutupajaaq isikkoqarpoq taamaattumik taannartaa katsinalaarpoq. Unammisaqattaarnermi aaqqissueqataasoq Boas Møller, qujanaq periarfissaqarsinnaagatsigit. Uaguttaaq maani Inussivimmiit aamma qujavugut.